masih mending dak? Mendingan kan Ladiro tadi? Agak mendingan. Mending. Nah. Alhamdulillah. Sudah lah masak? Ya, sudah lah, sudah. Pokoknyo lah beres, tinggal tedok bae Abah tu nah. Ku ipasi ya. Iya, iya. Sebenarnya aku tu bepikir, mikir ke kamu tu. Apa dia? Tua tu saya tu sakit kan. 7 hari koma di rumah sakit. Iya. Entah hidup, entah mati dia, Bang. Nah. Koma 7 hari 7 malam itu kan. Pas aku melek, tejingok kamu ado sebelah aku ni lah. Iyo, iyo, aku ngurus, ikhlas, sabar. Tugas bini. Ingat dak dulu dang waktu kito rumah tejual itu, eh? Iyo, rumah tejual, ngapo? Rumah yang di Kedamaian, rumah yang di Poligon, tejual kan lu habis. Kamu dak do ninggalke aku, masih sini lah. Iyo lah, caro istri soleha lah. Sudah tu waktu ini, waktu gudang kito tebakar gitu. Oh iyo, kebakaran besar itu. Oh ya, habis gudang itu. Jadi kito termasuk lah jugo emas, inten, berlian, peninggalan ibu aku. Kito nyual rumah tejual, makan nasi dengan garam. Balik ke dusun kito betani, ke sawah. Ado kamu sebelah aku ni lah. Iyolah, kewajiban bini nian. Iyo, ndampingi. Nah, aku yang sakit terakhir gitu. Yang stroke ringan itu, eh. Yang mengot itu. Nah, mengot itu. Kau masih ado nunggu ini? Iyo, setio, dak berpaling. Aja aku tepikir dengan kamu tu. Ngapo? Apo dio nak dipikirke? I've died every day waiting for you. Darling, don't be afraid. Jangan-jangan kamu ni lah ngawak sial hidup aku ni. Good morning Bali, kita jalan-jalan, idak pakai sendal, kita jalan-jalan kaki peredaran darah lancar. Olahraga dulu, olahraga dulu. Dadah. Wah, indah tempat ini. Bali is very, very wonderful. Everything good morning and smoking. Thank you. Aku nak ngambek kembang di situ supaya endol. Jalan, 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 jalan. Hup, ada kembang. Kembang kamboja memang kembangnya wong Bali. Cantik. Iya, pagi. Itu yang kamar di atas sudah dibersihin semua? Ya, sekarang udah dibersihkan, Pak. Yang di bawah sudah semua? Semua, semua. Ya, udah, udah. Itu yang ada bule-bule yang baru datang tuh tolong dijamu dulu ya. Iya, Pak. Ya? Ya. Ya. Beli, beli, beli. Ini kolamnya belum boleh dipakai, masih dalam pengobatan. Kan tadi di depan sudah ada tulisan, dilarang berenang, beli. Gak sengaja, beli. Gak sengaja. Kecebur, beli. Kecebur. Oh, nggak sengaja. Kalau nggak sengaja nggak apa-apa. Buruan naik ya, beli ya. Kecebur.